Carmarthen yn adeiladu o'r cefn y bêl gan Liam Hancock. Pêl hir i lawr y canol o, mae Jamal Easter yn rhydd, ond na Andy Llywelyn yno i arbed. 10 munud cyn yr egwyl Carmarthen yn ymosod unwaith eto i lawr y dde a Jamal Easter ar bêl. Mae'n edrych yn beryglus ar bêl ar draws, o na y golwr yno i arbed eto. Kick gornel i'r Seintia, ond mae Lee Hatchon yn rhydd, cyfle prin hibio'r postyn. Llai na 20 munud yn weddill, ac os na welwn ni golia, yna mi fydd na amser ychwanegol Carmarthen yn ymosod Easter i lawr y dde ar croesiad. Dim di ddisgyn i Chris Thomas yndi. Thomas yn benderfynu, o, mae'n hefn yr hwyd. Mae Carmarthen ar y blaen. Easter yn ei dal i fyny, ond mae'n troi os na gyfle fan hyn i Carmarthen. Yn ei ffasio ymlaen, di nôl Easter yn di mai, ond mae'n ddwy i ddim. Easter yn sgorio. Esodliad gan Danny Thomas. Easter yn gwneud y gweddill, a mae'r deiliad ar ei ffordd i'r rown nesa. Jason Lewis sy'n brwydro am y bêl i'r Seintia, be allan wneud? Mae'n ei chroesi hi. O, mae'n hefn yr hwyd, 2-1, a gyda diwia yn gwenu ar y Seintia'n fanna. Os na un cyfle ola i'r Seintia, bêl i fewn, degant yna, ond Neil Thomas yn clirio i Carmarthen. The main objective was to win the tie, and we achieved that. Obviously, it's close. They certainly weren't going to make it easy for ourselves. They're going well in their league, and it was a good open game.